Drwy gydol 2019 ac yn 2020, fe wnaeth ymddarparu cymorth 1 i 1 i dros 40,000 o ddisgyblion uwchradd a 5,000 o ddisgyblion eraill gydag anghenion dysgu ychwanegol. Fe wnaeth ymgysylltu 123 o ysgolion gyda 15,000 o gyflogwyr ar ein cyfnewidfa addysg busnes. A hwyluso 935 o weithgareddau gyda chyflogwyr gan gynnwys ymweliadau a safleoedd a chyflwyniadau. Fel rhan o'n gwaith gydag ysgolion a chyflogwyr, cynhaliwyd cyfres o ffeiriau gyrfaoedd hefyd, a fynychwyd gan dros 30,000 o bobl ifanc. Ym mis Ionawr 2020, lawnsiodd ein gwefan newydd, sy'n cynnwys newyddion, gwybodaeth am y farchnad, offer rhyngweithiol a llyfrgell o fwy na 700 o broffiliau swyddi. Creodd ein cwis pari swyddi opsiynau gyrfa wedi eu personoli ar gyfer dros 60,000 o bobl a chefnogwyd 7,743 o gwsmeriad drwy ein gwasanaeth sgwrsio ar-lein. Ym mis Mai 2019, lawnsiwyd ein gwasanaeth Cymru'n gweithio newydd a chefnogwyd mwy na 35,000 o bobl yn y flwyddyn gyntaf, gan gynnwys helpu 39% o bobl ar raglenni diswyddo i ddod o hyd i swydd o fewn 6 wythnos. Yn ogystal, fe wnaeth ymddathlu nifer o lwyddiannau, yn cynnwys Christine Baker yn ennill gwobr cynghorydd gyrfa y flwyddyn CDI a chyflawni gwobr amgylcheddol lefel 4 y Ddrai Gwerth. Daeth am hefyd yn bencampwyr amrywiaeth Stonewall. Rydym yn parhau i ddarparu cyngor a chyfarwyddyd di-duedd am ddim drwy gydol 2020 a thu hwnt. I gael gwybod mwy, chwiliwch adroddiad blynyddol Gyrfa Cymru.